Kastedir. Stenka al ey kırgızı Stenka. Stenka al. Al say. Dayan. Sikirdi sikirdi. Kanka jandan hiç kitap olmuyor. İyi sikirin japtan bunda kirik bir. Kirik bir çıkı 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 çıkı. Şey, pabeda. Dostlar sizlerin bir adres kızı. Tak dostlar bugün benim kasımda Şelzi. Assalamu alaikum. Kalay şartaylar. Tak dostlar oşum. Uzeriz görgende bugün gecelektim biz karoche 4 kızga oşum. Bir min şıxatma olamız. Şıxatma olamız deyin kala gitti. Oşum karşı şıxatma olamız. Oşum atsamız. Olmatada. Oşum videom basında arna yazılıp like bas kutudu unutmayın. Jende afisinde Şelzi'nin arnası razı kutu. Oşum kutsulemiz videoya ket. Sinka, sinka, ya, yüz. Лучше кит екеуміз бірге жүрейікші, екеуміз оң жақтан бірақ шет. Аллах қосасың ғой, шо, ұялмайсың. Мен де сөйтіп отырмын, бірге. Әдет тоқпаған ғой. Та, Аллах жатқа пайдаланасың ғой, пайдаланасың ғой. Так. Барма, барма. Екеу жүр. Ей, ашы жүрейікші қос. Ой, мана. Құлаттым біреуді. Ой, бері келді. Нағады, құлатасың өзің өзі әйдейді қос. Oo. Tek. Artta biri jur qoy. Ke, kak, ne pop. Ya artta 200 jurey. Kaka, alda birini öldürin. Деп ойлайм. Всё, всё, одного убил, второго не убил. Ты мана подождисам, кулак помыш ба адам. Кулак помаш, сен қалай кетесің? Атанат, атанат. Атсай. Ондайды қатырамыз. Я, я! Я, мәйірбе, сен тұрып қалды ғой, барайын десем. Мына отыр ғой, рахаттан. Өмір рахат. Памас пен денелерін кетсем ба деп отырмын. Памас неге алдың, одан жүр, не алмадың ба? Так, памас. Ладно, памас алыпшы. Басқа дым жоқ. Гарина жұмады кенсін деп. Непті, не істеватсы. Тут-тут-тут. Ема шош кетті ма? Бәле, менде мүш қолып кетті ғой. Мүш кім реттеп барып не істейін ба дедім. Хорош, хорош, біреу мен. Хорош. Мән, аш, броня бапты ғой. Айырып қорғап тұрайтын адам сияқты. Так. Жо, броня мен не істейді ғой? Қықпа асылады ғой. Өзімді бірақ. Өзі айналдырған бір қыпы. Оған брони алсаң. Так, достар, өшім, келесіздер қандай нелер түсірік жазып кетіңіздер. Там тек қана... Айуан ай. Короче, бүйтем да? Былай, хоп, айт кіз кіріп кетті. Давай, давай. Түк, кіріп кетті қоям деп. Мына жерде бір дерзкий тактика бар, брат. Қандай? Мен ол жерде құлап қалсам бәле. Нанның үстіне шығуға болады, білесің ба? Қайсыны? Ана. Одан не пайда? Шығып үстінен атасың ғой қазір. Ой, құрсын да байдасы шо, оданша не алып күтейік. Мен шығам мен, ә? Шыға алмайсың ау? Шығам. Шыға алмайсың ау? Шығам, шығам. Ал шықша. Де. Аа, үстінен қойып шығу керек па? Кеттік. Я ана рашт етіп отыр ғой. Ей, мен шығай деп отырмын ғой. Жақсы, рахмет көп көп. Ә, мен дерзкий тактика құрып, анан төбес. Сен қаң көп не ойлайды екен деймін де. На! А, кез көп артынан пышақтап тастайтындай қылдың ғой. Яла өліп қалғанбыз, құлап өлді ғой. Алып қолдан. Алып қалдың деп. Эй! Іштен өл. Там ойында ма? Камбек қаз. Камбек іші бат. Енді достар, енді біз дейтін, короче, битва отрядта енді кішкене нормально ойнап отырық. Осы аңғарында байды битва өтер отап сияқтымызды қуылдырсан. Бір қықпен дайындалатын болсаң, сөйтіп. Ерте, битва өтер өртте жүрген ба? Бір атып қашып баратқан. Құлат-құлат, лоқпы-лоқпы деп. Жапқа қара отырады да, че о? Жапқа қара отырады да, мұналар жұрды, мұналар жұрды,
Чё та апатиян? Не кылды? Пекеш, брат, пекеш. Чё там? Вот тұрш, на жерге тұрш. На жерге тұрш. Тұрдым, тұрдым, тұрдым. Эй! Мен құлап жат, құлап көтер! Көтер сен! Хорош! Емап! Мен тұра салды, аптека жемейсің, ештеңе жемейсің рақаты. Адайсы, мұнда келш, қайқа кеттік болдың, адайсы, мұнда келш. Кака, жынды нешік табылды мен? Есігін жапта мұнда келік беш, келш. Е, жынды нешік табылды мен мұнерді? Жоқ, есікті ашта маған келш дейм. Ой, сен ағай. Ашты кеттір, нәже кеттір, нәже кеттір. Тұрайын, тұрайын, ал тұрайын. Тұрсай, тұрстап. Тұр, қой, тұр, қой. Ой, бір керемет бір, не тақын адамсы. Бады, давай. Бля, нече сынауы, қыздар. Қыздар қойы керек қосындайды. Давай, Аян. Лабы түнде біре бар, оң жағында ше. Алыстап. Названа да ой бу. Мә. Адам күтіп тұр екен ау деген. Арты жаңда. Ой бай. Ане тұр, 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 тұр. Мә, мына. Так, саламатсыздар ма? Саны легендарны бірге бір. Хе. Ту-ту-ту-ту-ту. Кетті кіріп алып шықпай отырайық. No, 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 no. Так, есік жауайық. Қалмайым, мен қалам деп бі. Біз өз еркімізбен келдік. Кел, шықпаймыз. Құлат алсақ, сразу көтеріп отырайық бір-біріміз, окей? Okay? Деп ойлайсың ба? Со, бірге жүрейік, 5 метр алыстамайық. Мен аналар нажақта жоқ ма? Мен аналар сындырып отыр ғой. Стенка ал дейм, сол кезде алып тұрш. Стенка ал, стенка ал, эй, кіргіз, эй, стенка, стенка ал, ал сай. Кеттік, все. Мә, не қылдың, ә, қорқып кеттім. Енді бір қыпы біреуін өлтіріп, тезірек кіріп алам ба деген ой қылып сізге. Көтер, көтер, көтер. Көтер, өмірсей сразу стенка қоймай. Ай, онай, көтердім ой мен. Ал жерде 5 секунд шықпа, шықсаң кіре алмайсың. Хорош. Өз өлет, өз өлет. Хорош, аптека жеп ал, алып қоспа. Ай, бай, мынау затты қыздармен ойнағанда бүйтіп отырамын деп ойламаппын мен. Асты жүр үйге. Е, мен ондай жігітті ойламаппын, шығасы. Брат. Қашан бұзылдық деп. Қоршан алды, қоршан алды, қоршан алды. Мә, қоршанғанды көрсін саған. Мә. Оо, мынау тайминг қой мыналарың. Оху. Бүремес, бүремес. Ұят жоқ па? Қас. Е, жоқ мен, ұялып істеп жатырмын мен. Бүремен, осы жерде шығар. Ата салуға да болатын еді деңіз. Ана тигіз отсай, ана стенкаға тигіз отшы. Хорош. Несі, граната дейтін пайдио, турикті неше керек, ерден бетті өртті керек болады деп, неше отсай. Дайындалу керек дейбі. Соған дайындалу отын пайдио мен негіз. Так, достар, үшін біз дейтін үші раунд, үші бір раунд ұтылсақ, ұтыламыз, ұтсақ, тағы екі раунд қалады, короче. О, байды достар, Гарина дейтін былай құрылған деп. Басқа не тема кетіп қалған. Қыздар, мен ойнап отырып, Гаринаны тарихын. Жоқ, сірет эпитетический алған кезде, негізі динозаврлардың өлі өлі деп па? Статистикалық тұрғыдан қарағанда, жалпы ол екеуі, как бы, көбінің себебі былай қарайсың ғой ше. Аналар бір-бірін қыстырып алған ғой байқамай ше. Ұят жоқ қой ше, күтпейсің ғой, сен сол ғой. А, стенка білесің ба, алдында несек қойып едім ғой? Иә. Түр. Шатып алып жатыр ешкімен, что-то қорқып тұрмын бар ғой. Басың кетіп қалады ғой десең. Рахмет айтқаныңа, білмей жатырмын. Оң жақтан келе жатыр. Жоқ, басқа тесе тез жүреді. Біздің жағдайда емес ол жалпы.
Bizim жағдайға айтылмаған нәрсе ол. Сол жақта тұрған біреу. Қой. Положил? Жоқ. Қайда положил? Сол жақта біреу жүр. Қой көрген жоқ па? Жоқ, біреу жүр. Мә қуаттым. Сен көзіп тұр ғой жалмаңда вообще. Айуан ай. Хет көзіп тұрмай, не ниетпен көзіп тұр екен түсіне алмай тұрмын. Деп тұр ғой, мен көрмей қалды ғой деймін. Тик бітсік екен деп ата бермеймін ба? Қуаттым ба? Жоқ. Давай да соңғысын скаутмен дейтін тема жоқ па? Құтқарып жатыр. Жоқ, ешкім құтқарып жатқан жоқ, ешкім. Ойбай! Айуан ай! Давид етіп бара тұр ғой, мә. Дайла шешуші, үште үш. Осы сен қазір ұтсаң, ой, ах көкем, шәйші отыр ғой. Есеп үште үш, ей. Болды семен жет. Мә, просто изина. Алыпсаң ғой смел десең, бір қыпын. Бір қыпын. Ей, молодец. Вообще, өзім ойлаған жоқпын алыпсаң деп. Мен осы жеңісімді ата-анама арнағым келіп отырып. Иә, көп көп. Рахмет, прям.